Assalamu alaikum. Eçé royal, fa royal, Bormar ziba royal asé. Eçé royal fa. Sátta dine duwar dóre, duwar dóre za. Duwar dóre háile, 24 cán hoó táke fán, añáttu mone nái. Yián ekka wait goró. Walaikum assalam, Alam Faisal Khan. Assalamu alaikum beggúnore. Live-ot aibolla uggwá ende báffi de bout hotábatta asé, kintu beggín zodi interest goille otóba fúnibolla giya goille lamba de hoiyum incállah. SK Faisal bái, Assalam. Hi, hello. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Good morning. Good morning. Eçé good night. Rait, eçé dinor zetuwa baijje, eçé raitor etuwa baijje. Jaber bái, walaikum assalam. Ede ekka ekka thánda thánda, ami kiya haille beci bijili cokké, bijili hoóde na, bijili cokké, bijili cokké añí hoi dibo, attilla ede. Mane, bijili cokké añí hoi diya, bijili cokké to haille gel de raitta, aijja ede raitta ela. Toi ere dagar mazé hañçu hañçu loti faní óiye de asé endilla, gelda hailla. Toi dinbór roit no dekí aijja. Háli añí uthí de late óiye ekka gorí. Mane, zeéntulota uthí, eéntulota roit no dekí. Toi ekka ekka thánda thánda ami kiyariya. Añí uthí gan uggúa fúnir bo, biyar mazé. Ibá har gan hone guess gorí hoi faribá hoi sai. Aijjó no sari. Singer or nam hon hoiba ibá? Ar Facebook or mazé 12,000 beinna furai bolla. 12,000 follower beinna furai bolla. Dehá zar de beggúnottú. Taher, Taher, Hamid. Hamid. Tuáñra ekzone Taher leikké, ekzone Jaber, eggúa Hamid leikké. Uottú Elem Faisal Khan hoddé diye Taher leikké. Tuáñrar nam dehá zar de ar hodún. Mani igan no buzí. How are you, bro? Alhamdulillah, gom así bái. Hopefully, Yasin Arfat. Toi tuáñra eçé nam leikkó, ekkán nam ta eçé leikkó, ekzone ekkán Taher leikkó, ekzone Hamid leikkó, mani igan no buzí. Bái, leikké ni gorí buzái do. Ere 12,000 furai, yián hone tohón Allah gyan. O terere diye gyan. How about you, bro? Alhamdulillah, motamuti gom así. Motamuti gom así, alhamdulillah. Te ere din, beggúnor kuac ofan, beggúnor lói mati faijjum, beggún gumot tugribo, ei seppa din, eriyar din ei seppa gorí aiccí do. Te ere añár, mani, Facebook or connection or bútore bála video edit gorí fare, photo edit gorí fare, ki? AI r babote zane, buzé illa honikka asó né? Right, Hamid Singer. Ó, accha, accha. Ekzone Taher leikké de singer or babote. Iba Taher, iba Koindamar Hamid hoddé Allah, añí illa sini. Namman to gom gorí forai giyói. Buzí de mor Koindam hoddé anor. Doctor Bashiror gan iba gai dibo. Thánda thánda boiyar gan iba. Manjit Kanda, yes. Illa bout message de dibo. Illa honikka asó né, foila hoi de, video, photo illa edit gorí faro. Tuáñra zodi faro, bála, no zano de óile cíko, bout házot aibo. Añí eggúa video tulilam dui tin din age, dui tin din age, mane, zibár mazé eggúa añí Palestine báiyottú interview loiyum hoilam. Interview híbar mazé honikkattú question táile fusár gorí faribá, hoi ze fusár goijjó de óite gele tuáñr ehón añí zenki ekkán añár giya tulilam, follower óiye de dahailam, follower complete 12,000 óiye de dahailam. Eilla gorí ore video edit gorí biccór mazé tuáñr comment yián screenshot loi ore, question ziyán goríba yián nam só screenshot loi ore, eilla video edit or mazé highlight gorí farim, goríyum. Mane Palestine, Gaza, inor babote hono question tákile bái battú, area r bái battú fusár gorí faribá, añí hoi diyo. Hello bro, do you show me your country place, please? Especially I want to see your country place. Ere ehón rait, ere raitor, ere dinor hoó baijje, ere raitor hoó baijje, keén gorí dahai. Añí eggúa vlog video banaiyum to, ebar to sai faribá. Añára górot aiyí, góttu zair, nelir, kalaito zai, ekka guri, train guri zai, bus guri zai, in dahai guri. Okay. Te Añí eggúa logo design goijjí, beggúne cúndor lage né, sai sai beggúne. Añí ottú apply gorí dir. Welcome bhai, añí vlog video banailé bana to sai faribá. Tension nai. Ar ede hono, eto hono busy mikke no to free así, boille hono problem nai. Logo ibá banaiyé de, bout dóilla ham asé añártú. Ar ekzon duizon aiyéne sai ar hotón táki sai, aijjó gúmottú bout zon no uçíbo. Aile kessú important kessú hotábattá hoiyum. Walaikum assalam, brother, keén asó? Bad Funny Kadde. Bad Funny Kadde. No buzí, yián ki leikké Muhammad Jaber. Bad Funny Kadde, Kadde hai, o hai o bhai. Bangladecót tákon, Bangla hotá tákon, buzí nai. So, bout question kore, fene hoddé bere. Nuarí di. Nuarí di. Heri nuarí di, rai di, di. What is the time in your clock now? Ehón ede Bangladecór maze hoto baijje, heto time ede din raitor. Raitor 12 baze, sorry, 11 baze 55 minit. Te, Jaber bhai ki leikké de? Buzí no fari. Te, ekkán diyan ger. Reality kúlto mane siddó, hoiddilla activity diya. Mane, bol kholna parega hono, lari. Zodi share uggwá duwa faille beci follower nai de óile bái, ende sóo de óile share gorí diyo. Beci follower asé, beci habil, ek leader, aró ki hoó, mane itarar no, zara no, itarar hoi diriya. Te añárar community-r bútore amatai yián seriously honikka no loiyo, añárar zeddúr deká, añárar zeddúr báfa, ér bútore hoiye. Ba dui sára duniyar mazé beci habil habil news channel ókkol asé. News channel-or bútore foila cúruttu, añárattú loito saile Al Jazeera, Al Jazeera asé, BBC asé, baade CNN asé, baade TRT asé, te, VOA uggwá asé, baade Voice of America ibá eriya. Te aró dhoóñr dhoóñr channel ókkol asé. Honó channel-or mazé, mane, honó uggwá channel-or mazé Rohingya uggwá channel-or babote hotábattá hoiyé de endilla nai. For example, añára ze honó Bangla channel sair, Bangla channel-or mazé zin video gaira ókkol Rohingyar video loi de asé, beci tará Al Jazeera tulo. Ta Al Jazeera ei video ín fa hoçé, mane video ók, photo ók, ze honó ekkán highlight ók, ze honó ekkán mamala ók edde. Híyan lo hontú ítara, kintu ítarattú beggúne lo. Ítarar channel-ottú fottí zone lo. Logo deki añára beggúne. Zará dhoóñr dhoóñr history bana de, history-r video ókkol bana de, historical video ókkol bana de, geography loi zará video ókkol bana, zeén ki, Dhruv Rathee asé, baade Neha and ar de uggwá asé, ítara bou zamai duizona India-r, ítara ar iyar. Te endilla, Bangladecóttu asé, nam ín monot nai. Te ítara zin video ókkol lo, hín historical video zin lo ín eriya. Ítara Bangladecór mazé Rohingya asé, Bangladecór mazé táki baade yó ítara ín Al Jazeera-ttu dhoóñr dhoóñr channel ókkolottu lo. Te mane añár hotá óilde, añárar zin channel ókkol asé, añárar zin news ókkol tule de asé, photo ekkán diyan lagai di tolottú, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Aijja enen, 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 WhatsApp-or voice ekkán ani lagai di tuli di fure maincé sar. Zará tura mura buzé, leki fori zane, ítara no sar. Ítara Al Jazeera goli sar, ítara VOA mazé goli sar, ítara TRT mazé goli sar. Walaikum assalam. Te ítara inti, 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 inti fori fori sar. Kintu zará murubbi ókkol, bollok amma, duanot boi táikke hono ham nai. Te bái futor, bollokor uggwá fuar, zehón ekzone mobail kúzile añáre ekka hóbor da, añáre loiye. Loi ítara cúru gorí diye WhatsApp-ottu voice din screen record gorí aní duwa. Kissú kissú voice direct recording KineMaster-or mazé, CapCut-or mazé zana, kissú kissú no za. Ín screen record gorí loi, baade óre loi zaiyóre capacity homai diye biyar. Homai di, baade tal uggwá lagai di, torong, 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 torong tal uggwá lagai di, baade ki gorí diye, sári diye channel-ot. Ehón breaking news. Hone hoiye ki hoi no fare, sine de tákile namman leki dibo, no sine de tákile furai dibo. Baade maincé YouTube-or mazé Rohingya Daily News hoi lekile mottore, ui nai furai zagoi. Honnin WhatsApp-ot ekkán screen record gorí ni diyan. Baade giyattu, ki hoi, mani Facebook-ottu ekkán, ikkattu ekkán, ikkattu ekkán feçai teçai loi, iyanore giyagan homai di, baade tal uggwá lagai di, Net tuli di félaiye YouTube or mazé. Baade ela vlog or mazé hono manúic bout ekki, añáttu bout zone bout bar kuijjil de asé, añárar ekka hóbor dahá, en hóbor. E hóbor hondin dahaitam. Ar bicóne tura mura cúndor gorí hóbor tóbor hoitó, añára gura táito lodi fúnni, ar mobail tobail átot loile to ar bicónor hóbor fúnni, hóbor fúna foille tará fúnni. Yar age to hono onno ki no buzitam, no sintam, no fúni. Ar bicónor fúnnilam. E ar bicónor tarattu, ar bicónor tara, ar bicónor ge tarattu ki pama giyé Allah tara no hoán gorí. Eddin dui zon ikkattu ikkattu dui tin zon beçai loi, eddin dui zon hoó bái, market e no hár fallai tara no hoór. Te ar gun to WhatsApp recording hodin ane duwa. Hi, RHM Khaled bái. Hi. Ya, hono uggwá, ওয়ালাইকুম আসসালাম, কেমন আছেন? আছি আলহামদুলিল্লাহ ভালো। Hono uggwá Rohingya channel en nai de, zibattún, ze channel uggwáttu bidecor hono uggwá, hono ekkán zagar mazé ekkán Rohingyar babute ekkán sis lager, híyan nan ei Rohingya folana channel uggwár mazé zaile faiyum falla, en hoiyóre uggwá ki nai? Hono uggwá channel nai. Kiyólla nai de? Beci mesalot simple ehón TV r mazé lekí de Rohingya sound hoi lekí. Héçe cúde maiyafuain hodún udda udda lenda funa, astagfirullah. Cúde ei, mane, gom maincé to estemal no gorer. Kintu gom maincé fúnto do saito beci fosón gore. To golile mottor aiyé de honni, Abu Tippar gan lagai diya, gan uggwá lagai diya, uitará haró dorfan hodún ani, foto hodún lagai diye, in diye. To uggwá Rohingya gan tuaite zaile ar no fa. Cúde in ai boi táke ere, TV r mazé. Te, for example, añár fúañti uggwá dóro, uggwá gorba asé bidecitta. Te ita hoódde, uggwá Rohingya gan, tuáñrar decór gan hondilla uggwá gan fúne hoi, añí maijjí. Ite kot kot hañsi ere, ke, dikki ki, in ki bile. So, mane, sinta goron na onora. Beggúne halla buli no zane de ite platform dóri boi táke, to platform e aró ite mone hoó de estemal gorer. Te kintu tuáñr to hono sinta nai, mone hoó de ite engori uggwá buli nizam mai táke. Last ot to tuáñr to zaga iyan Rohingya forisoy dite corom lagi zagói. Te corom no lage fán, Agartala to toiyari ar honodin no óilo. Hítare monetization on gorí no diya foribo. Bout zon ite no zane to. Ite to no zane, ite to tuli zane. Nam ekkán ottu Rohingya gan hoi lekí der. Rohingya sound hoi lekí der. Thumbnail ekkán ete to automatic ziyán iyan lagai der. Kintu híte monetization or time or mazé ki no zaner? Monetization olla apply gorí no zaner. Ite ela zane de maincór hañsé giyé. Tóile ite zane de ítare zaira hoto tuáñre tiañ 1000 tiañ diyum, 500 tiañ diyum, saá faní diyum, otoba ekkán diyum, tuñí añár giya thík gorí diyo na. Monetization apply gorí de, bank account tank account aní. Tó ite ela tiañ 1500 faibolla buli iba thík gorí diba lage. Tó last ottu guri kari ela hóraf hon. Ze gorí de ten no nai. Tóile mani Rohingyar ein uggwá platform, zibar mazé accurate information fa. Maincór ente attention or dorhar nai. Maincór like gora, share gora, comment gorar dorhar nai. Tuñí cúruttu honó ekkán sis tuilló, hé, ete international community tuáñre iyanottu lowa cúru gorí no dibo. Tuáñre iyanore estemal gora, tuáñr babote discuss gora cúru gorí no dibo. Somoi lagibo. Hétara tuáñre ete tuilló de iyan try gorí saibo. Sóiyi né noó. Hétara uggwá test gorí saibo. Ekbar saibo, duibar saibo, tinbar saibo, sairbar saibo. Tóile zodi ke tin sairbar, fañsbar ki faiye, accurate information faiye, sóiyi faiye, mane gótona gan sóiyi faiye, tuñí ekkán tuilló, tuáñr community r babote, tuñí ekkán, honó ekkán issue, dóro Malaysia r mazé ehón hodún manúicor babote beci fúnira, tulér de bout zone hañdi hañdi, tulér de endilla, beçiyan hodún tulér de dekí, beçan hodún tulér de dekí, benar hodún tulér de dekí, Malaysia r mazé hodún manúic ehón ziyólor mazé asé. Te uitará benar hodún dóijje, follower sair fañs zon asé, 20,000 follower, 10,000 follower asé, 9,000, 8,000 follower asé, de héndilla page uggwáttu otoba héndilla uggwá account ottu tuli boi táikke. Te international community fúner né, dekér né, tuille de hone, tula foredde hattú. Bec asé de ettú né. Dec asé de íte cúde stylish photo hodi tulibolla íte hé diyanot añár dhoilla bikká. Te híyan ehón tuilló thík asé. Sentence zin leikké hín onnor yíano thík asé. Ére uottú ekkán lekí diyé yíano thík óile óiye, noóile no, thík asé, honó dile buzí félaibo. Héçe zin mater, abas der. Video olaye zin abas diyé. Mani, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, añára UNICEF ore dorhas gorí de, añára UNICEF ore dorhas gorí de, añára SHG re dorhas gorí de, añárar insaf fán do, añárar giyagan do, añárar manúic hodún bái en hodún Malaysiar modde zeda asé, ítarar ekka giya goró." Ín buzer ni ítara? Hítara zodi ín buzito, tuáñttu edún duk fano goittó. Te en uggwá platform nai de, ei video gin tuai tai loi, feñçai feñçai loi. Honnin, Malaysiar mazé zin hodún bái en dóijje buli hoór, ziyolot buli hoór. Te beggúne banner ekkán ekkán, habos ekkán ekkán dóri ere neçot tuler. Tuler de ítar gin ere, 50 gewa ki hoó dóro 500 tani views giyé. 500 tinor mazé 25 zon like goijjé, 50 zon share goijjé. Íte group group share goijjé. Ere. To share goijjé, giya goijjé, hín tula foredde hattú. Hínor mazé diyan honikka tuna da. Hínor mazé diyan honikka tuna daibo. Zodi se ei bái ain zin dóijje hínor bútore zodi se añárar uggwá leader bái tákito, báifut tákito, egana tákito, forisota tákito, híyan viral óito news híyan. Giya ehón viral no óibo, kiyólla no óibo de, héçe ítara honikka nai de tálla. Te endilla bias no goré de héndilla, mani, ar ki óilde, en uggwá platform zibáye meçi bútoror hóbor uddá internationally foóñsan. Aijja ére báiyor de tálla, fuar de tálla, eganar de tálla, éilla bias yián no gorá foribó. En honó platform añárar community r mazé nai. Zibá aiyé híba hoddin baade arekkán cúru gorí di féle. Te ehón currently tinnúar nam dóijjum añí, tinnúar mazé bála ítara ham gorér, ítara bála ki gorér, activity asé. Mani, it's a kind of news related and history related. Mani, ze tinnúa dóijjum. Uggwá Arbishen, Zita TV, baade, Nur Kamal bái, Malaysiattú. Ítara bála ham gorér. Ítara bála ham gorér, ítarar uggwá directly news related nai ehón. Zita TV ttú te ítarar uggwá to news no. Ítara to, ítarar demakot ziyán aiyé yían tule, baade ontole nizor koumor hálotore kissú giya gorí ere tule. Zeén ki Solim Nur báiye kempot zaiyóre uggwá duwá video gorí aníyore tuille ehón. Mani, ítarar uggwá, zeén ki ítarar uggwá exactly ki no, news or babote no. Te añárar bútore uggwá news or dahá sai, zibá continuously first to ehón foijjonto, from the first ehón foijjonto, honnúaye continuously nizor koumor situation ore tuli aiyér. Honó uggwá nai, honó uggwá nai. Lagatar ekdin dui din hoggwá goré. Baade mair demakot ki aái zagói, hone hoba amar tar mikká zagói. Saá de falla, mane uggwá try gorí saá de. Kintu endilla uggwá platform banaibólla buli honikka to azzú nai. Añárattú uggwá Messenger or mazé group asé, kissú añárar mastab, ustad, dhoóñr, leader, illa manúic asé. Íbar mazé ekdin añí guccá gorí voice dilam. Ere honikka sóo dóite gele hoile monot uçíle uçít fare. Añár hotá óilde, añárar manúic ziín asé, añí uddúa cóo, añí ekdom añáre sira no rakí ere bútottu. Añí uddúa cóo, cúde gal mari zani di. Ei, ite enka gorer, ite enka gorer, ite enka gorer. Kintu nizottún híin hone mate dó ói fare né? Zaráttu honekka honekka ham gore, héçe dui dóronor maincé héndilla mate dó asé beci icca. Gat duk lagile yó maf gorí diyo, sorry. Ek lombor mazé ítare héçe no loibo fán lage tó, ítara tola fe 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 beci beci gore. Dui lombor mazé, yián en ekkán ham ítar dara impossible no. Étalla híte fe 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 goribo. Ar ekkán woja asé, yián óilde, Ére íte fefe tefe gorí ére ítara kessú golai dile, ítara kessú nizamor mazé ére loibo toibo hoile otóba kessú háibolla, sa faní háibolla dóri hániya namadi táke sá. Mani Indiyar filimor style guraito saá de, technique háçaito saá de. Kintu endilla no. Agottú buzá foribó de, matibór age, ítara ekkán ham gorér, ham iyanor mazé añí hon side ottu perfect. Mane añí hon dóronor perfect. Iyanor mazé añáre loite, añáttu hon sisgán asé, ítarar iyanor related. Iyan bafa foribó nizottún. Ar ontóle, mani, zodi se tuáñttu en ekkán sis asé, uggúa maincé ham gorér, ham iyanor mazé tuñí borabor perfect. Híngilore tuñí matile háçer. Híngilore tuñí mato. Mani, ehón namó nodórir, nam dóile nodórir, tui eçe asós falla engo hodúne, eçe comment toment hodúne goródde asé, endilla no. Mani, honó uggúa maincé honó ekkán ham gorér, híyanor mazé matibór age, tuñí ham iyanor mazé tuáñttu honó idea asé né? Híyanor babote tuñí kessú zano né? Híyanor babote tuáñttu honó experience asé né? Tákile mato. No tákile no mato. Ar tuñí ham iyanor laikká né? Ar ham iyanor mazé zetókkon ma tuáñr zorurot, etókkon ma tuñí beggín dúrot edi duñr diba né? Híyan bafa foribó to, agottú híyan zana foribó to. Híyan saiyóre no mati fariba. Honó kissúr idea nai, hédduror mazé, añárar hotár mazé ekkán dhoóñr mikká bura hotá hoó, no hoitó, giyar age giya félon en hodiri, buijjó niya? Te no mata foribó, honnán no, ziyanor mazé añí iyanor mazé honó dhakilé no zaiyum, añí honó 500 tiya dito hoilé no diyum. Añáre zodi ítarattú zetókkon zorurot táke, etókkon tóne añáre no faibo, tóile añí no maton nan bála. Tuñí to cúdu ekkán zano de ki, añárar community hoiyóre ekkán hotá hoi zano. Thík asé? Tuñí to tuáñr community hoiyóre ekkán hotá hoór. Añár hotá buzón niya? Te tuñí tuáñr communityr babote, tuñí tuáñr communityr bazai diyóre, ite to hom az hom lainme óile fieldot goribo buli hoi. Tuñí góror bútottu táiyore typingor tiya diya no forer, keyboardor tiya diya no forer, mone hoó de lekór. Te main hotá óilde ehón, yián hoónor moksód óilde, group bana to habil, group bana de híinor mazé matoiya yó beci. Kintu eén uggúa group bana óiye no neile, zibáye zeçé zeçé koumor uore ki soler, zulum soler, héçe héçe zaiyóre ki aní fare, news aní fare. Yián foila cúruttu zorurot. Aijja tuáñra só, añárar ek koum baade, añárar koum ibá uggúa baade, argún beggúlun, argún beggúlun 10 zone zane, 10 zone sine. Tuáñra añár abas, Palestine, Gaza, mani hétarar zendilla, ítarar babote zendilla, zendilla manúic ókkol ki goijjé, rastar laimme, protest goijjé, mane demonstration goijjé, baade ítaralla buli, ítarar manúic noi, ei zat íba noi, ei koum íba noi, oinno oinno decór maincé nizor sorkaror fiça hái, ziyól háçer bout zon asé. Kintu tuáñlla hozon neille. Neilibó hottú ítara asé, tuáñra añár babote kissú no zane. Zanibó hottú, tuñí to añí to filor mazé lami óre hítara, tuáñr babote, añár babote no lekí, no tulí. Lekí cúdu, honó uggúa maincé ekkán kessú goré, híyanor mazé nak gola dibó. Te eto maincé, eto tiya hóssa goren añárar koumor bútore, añárar lidar ókkolor bútore, zará lidar asé, tarar hotá hoiddé re, tará bout zaga bout zaga, bout dilla tiya hóssa no goren niya, gorer. Tará eén uggúa bananne news, zibáye Arkanor bútore uddú zai fare. Mani Arkanor bútor héçe honó, aijja honó gorba zafan, te dhoóñr gorí UNICEF zafan, UNICEF zafan, CNN or media zafan, razar gorba, razaró gorba zafan gorí honó aijja honó kintu news aní no faribó. Himmot ola ówa foribó. Himmot ola mani añáttu zair experience asé fán gorí hoói no. No, en hoiddé no. Mani, hítarare himmot doiya, endilla manúic nai, cúde, cúde mate de. Ekzone din aró hoddé hoddé, "Tui Europot giyós goi, tui hoddé gal maribi." Ói beça, añí tui himmot nai, to añí gal maribólla óile himmot asé né, mottú thík asé. Tui himmot asé, hon gorí tui to aró hor, sai tore añí Kemera gúlo diyum, aibór zaibór hossá diyum, baade tor hána hossá diyum. Tui zaiyóre Arkanottú, ehón ere recently zin zin fara fura di félai video gorí angói cúndor gorí. Héçe ehón zin zin activity ókkol soler, kessú kessú video gorí angói. Tottú ki lagedde yián hoó, añí tore hín borabor provide gorí dim. Zaiyóre tui zaiyóre ekká gorí, ín gorí angói sai, ín bóle no zaibo. Ite zaibo hottú cúdu gal maribo de ite. Ite zaibo de no, gal maribo de. Hélla goi team añárar bútottu ítara toiyar goríbar asé, contribute goróiya, mani hín or mazé sáñt doiya, hín goróiya asé. Cúndor gorí tuwaiya ar tuwaiyóre hín or mazé ham cúru gorai doiya. Zeénki uggúa organization mani bolla añára sára duniyaittú añára Rohingyar zinottú tiya asé, zinottú, zinor maincé siné, hín tuwai tuwai dala gorír. Híndilla gorí tuáñra kemfor bútore eén fuain asé, zinore ítarar mani ziyán ekkán ítarattú hóros beros laibo, yían dile ítara Arkanor bútottu eré de news tuwai laibo. Híndilla fuain nái hoiddé no asé. Ar zará raite dine tus tas tus tas hodin goró, gulta fura. Hétarar bútore yó endilla video goró yá nái, cúndor mikká uggúa giya goró yá nái. Te tákibo yó hottú ítarare tohón bála training ot añí hoitó no sai. Te mani zehón ekkán ham gorí buiccón añí, Tonking tarar uggúa meeting or mazé accílam. Prai entú ek bosór age falla. Ek bosór no óibo. Meeting or mazé ki hóbor hoiddin fún sana? Ar doannan fún añí hóbor hoiddin fún. Meeting íba prai 5 gónta 17 minit accíl something. 5 gónta 17 minit accíl. Hé nai, beggúnore sual goríbolla cúzuk dibo fé aró. Añáttu sual hodin bar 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 matár mazé aiyé táker. Añí cúndor gorí edin beci zor diye kemfot, beci uin fuçaiye. Raitta. Te baade, mogorifor baade falla ken, giya, iye de, meeting ba céc gorótto diriya. To last ottu manúic zaite, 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 zará hotábattiri hoiya asé, ítara baade, kemfottu temfottu zará join toin óil, ítara beggún zaite baade, ar, uitara baade, zin, giya ókkol accíl, speech doi ókkol accíl, ítara baade, añára sair fañs zon accílam falla ken. Te, hér ekkán hotá hoilam añí. Hotá, mani sual goijjé de tinnán. Ítara de tomare ei meeting fúnno hoibar nai. Zibá uggúa defense force toiyar goríbolla buli hoór uggúa meeting ot accíl yar age. Añárar leader sáb tará. Añára asé beggún to. Leader sáb yar añára hínsa gorí rakí den noi. Ó de fiña daren goi babar. Ille no. Mane illa gorí hoóidde wa, cúndor gorí nam dóra foredde, ar ki iya, ziyán tará ami cúru goijjí, zodi success ói. Te baade héçe añí tinnán sual goijjílam. Defense force asé de, edún uwá, tin uwá, sair uwá, edún hon asé? Na, sudur fuwa. Tin uwá, sair uwá asé hoóidde. Añí gelo. Tin uwá, sair uwá asé. Ekana beci táile foicá táka fore. E foicá tákar zonno añára beggún. Te asé de hér bútottu honikkáre ki no goríbo, no loibo, honikkáre loibo de no. Just noiya banaibo de. Accha. Te yián te announcement te yar bout din age loi di félai, ya loi tui sual, bafi, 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 tinnán sual loi. Tinnán sual loi de. Ekkán dibar hoi félai dóli yad gorai diyo. Tinnán sual inor mazé foilla cúrur sual accíl ar, thík asé, onora to notun uggúa defense force toiyar goríba. Añáráre, eçé añár foilla macá uggúa accíl giyói, foilla cúruttu live cúru gorí ekkán gorí baade añí ar uggúa gan solair. Te e mastor ókkole iskulor mazé ki goittó? Teknik háraito. Gura zai de iskulot zai, iskulot zaile. Teknik háraito de hondilla, farar iskulot iriba, primary iskulor mazé. Ze age aibo, te age boibo, sitor mazé. Ze fise aibo, te fise boibo. Héen goré de kiyólla, agottú aibólla. Te edún duk tuk goríyore agottú aiccé de manúic ín hoçé zaibo? Mane, iskulor mazé teknik háçaito de, ze age aiyé, híte age boibo. Ze fisé aiyé, íte fisé boibo. Ín kiyólla hoó de, iskulor mazé age zaibolla. Te tuáñra to notun uggwá defense force toiyar goríba, añí sualor mazé hoóidde yá bóla. Tuáñra to noiya uggwá defense force toiyar goríba, thík asé. Tuáñrattu hítarare furannúnore lari félaibolla honó plan asé né? Zodi nái en hoilé, durai durai haçibo, yián mone raikkó. Yián óilde ar foila cúrur sual. Honó asé né tuáñrattu, zodi se tuáñra notun defense force toiyar goródde óite gile, furannún loi collaborate goríyore no goródde óite gile, noiya banaódde óite gile, furannúnore laribólla honó capacity, tuáñrattu honó plan asé né nái? Yián ar foila cúrur sual. Eçé accíl de. Dui lombor mazé, en uggwá jomaat, zibá nizor koumor majority ziyán mazé asé, híyan mazé tákibo. Jomaat íbaye maincóre ahérotor edde duniyabi kissú cíkka dibo. Ze cíkkar duara manúice hálal háram fosón gorí fare, forok gorí fare. Ar háram hálalottú, háramottú basi fare. Ar fitna fosad no, zodi óde óite gile hítara solve goríbo. Thiañ di no. Ya insafot aiyó hoilé thiañ 500 thiañ laga foré eçé. Zeçé óibo goi eçé. Te héndilla uggwá, mane héndilla uggwá ki táka foribó? Nezam táka foribó. Zibáye, walaikum assalam. Zibá sorkar loi edde ki goríbo? Collaborate gorí ham goríbo. Ze decót asó, hé decór sorkar loi hámaka collaborate gora foribó. Tuñí honódino ar ekzonor decór mazé giya gorí no faribá. Nizor freedom loiyóre komota solai no faribá. Suri gorí gora foribó giya goródde endilla. Tóile zodi se tuñí zodi hé part loi zodde óile sorkare ze decót asé, hé decór sorkare accept ó goríbo. Mani, yián buzíyore. Ói, tará zodi kiba goródde óite gile, añárar loi agreement gorí goródde óite gile, community ibár bútore ar fosad no óibo. Fitna no uçíbo. En hoiyóre tará accept gorí fare. Yián óilde añár dui lombor sual. Héndilla uggwá tuáñrattu nezam goríbar honó plan asé né? Diyan. Arekkán óilde, en uggwá jomaat, sorry, tinnán sairgán accíl bála, añí ekku tula de hoi. En uggwá jomaat, zibáye nizor koumore internationally support goríbo. Mani, politically, internationally support goríbo. Ze honó thiañ lagók, ze honókkan suzuk subida, ze honókkan giya lagók, híyan zará baire táke, internationally, politically, mani politically support gorí fare de héndilla uggwá nezam táka foribó. Zeénki mani Mog bagi, eçé aró beci asé, hodún hodún eçé restricted, Facebook or mazé, tala nam no dóre. Hétarattu ground or mazé asé de hín baade amatta baire uggwá ki goré, táke, ekzon, duizon, sair fañs zon ani. Kintu ki tará, mani, enno hobo de ki añára folana tarare ki gorir, support gorir, Mog bagire support gorir, enko zana no dibo. Kintu ki tará bútottu zai goribo begile, en zana no dibo. Tóile endilla uggwá jomaat, zibáye nizor koumore, zará ground or mazé nizor jan kurban di féler, nizor janolla giya gorer, hítarare financially, politically ki gorit fare, support gorit fare. Te héndilla tinnán, ek lombor or mazé hoiyé de ki, mane ar sual accíl de, ói meeting ibár mazé, 5 gonta 17 minit, 9 minit meeting ibár mazé. Ek lombor or mazé, tuáñra notun defense force toiyar goríba de, híbattún furan asé de 10, 12, 30, 20, 30 añárar community r bútore maramari gorór hoddíya. Hítarare, ki hítarar loi zodi ki tuáñra mili zuli ham no goró de óite gile, Yián ki leikké Sale bái? Añár nam illa niki? Leça miyar gúca aní mari dim deng, to bol kélaite faille zane, tuáñr bái félai marat na asé yián to. Mani en uggwá jomaat, zibáye ki goríbo, tor fore giyé. Tinnán hotár mazé, foila cúrut tuáñr hotár mazé accíl de, ek lombor mazé tuáñrattú ki táka foribó? Ói furan kuri tirícco asé de, furan kuri tirícco añárar fighter giyé ókkol asé de. Hétarar loi zodi tuáñra mili zuli ham no goró, notun uggwá bano de tákile, itarar fiça háibolla tuáñrattú héddur kómota asé né? Hítararé lari faribór tuáñrattú héddur capacity asé né? Ekkán sual accíl. Arekkán óiye de, tuáñrar bútore endilla ekkán plan asé né? En uggwá jomaat, zibáye nizor koumore dini cíkka dibo, duniyabi ar ahérator cíkka dibo, ze cíkkar duara maincé fitna fosad no goríbo, goródde tákile ei jomaat ibá ki gorí dibo, báñgi dibo, no óibolla buli kucíc goríbo. Kintu ze decót tákibo, hé decór sorkar loi collaborate gorí ham gorá foribó. Walaikum assalam. Tóile héndilla uggwá jomaat tuáñrattú asé né? Lastottú ki óiye de yián hoiyum, beci mozar gótona, forottú ki óiye. Te baade ar tuáñrattú ziín hodún, are Sale bái, tuáñre block gorí dim engottú gottí. Tui matár demak lori zargói ekká saile mottor. En uggwá jomaat, zibá ki goríbo? En uggwá jomaat, zibáye zará ground or mazé asé, nizor jan kurban dibolla toiyar óiye, giyé, camil óiye, tuáñrar torfóttu riya. Hítarare financially, politically, financially mani buzá zar, héçe kile kile gorá foribó de yián. Yián to hono, mani thiañ foicár line area, yián to hono hoó no forer ar. Héçe ki ki edde goli zaibo. Hé line loi eroddo ar ítarare politically support goríbolla. Hono daháttu bodda ekkán dabba eri icára gorí don. Hono daháttu ítarar babote hono ekkán dhoóñr plan gorí diyan icára gorí don. Ei dóronor, en uggwá hono political group, organization, tuáñrattú asé né? Ehón ore saide, añí thaijjí de, añí live ottú neeli giyói, thaijjí de, ela riya. Yar hotá hoiddé, mone raikká, ar hotá cúruttu lóti zará no fúnor, tará no buzíba. Abar faille fúniyo, ere maze modde ki hoiddé, hon sual goille matá lori zagói, mani demak lori zagói, ar bikká lagói. Te zodi se tuáñrattú, tuáñra en hoirar wa, añí thaijjí, añí ki ói giyói, automatic out ói giyói. Kintu Zoom, class giyattu, meeting ottu, Zoom or meeting ottu en thaijjí na. Saide no, prai 30 second foijjonto beggún nizam accíl. Nizam baade añára ar uggwá mastor, mastor Iliyas sáb, Iliyas ala no táke falla. Ibe no, ibar agenda hoór time accíl, giyé accíl de ela. Te híbe ki hoiye, thík asé, tuáñr sualor juab añára forottú diyum, tóile añára floor ar ekzonore diya nang gorí. Accá, añí añí no mani dekí. Añáttu kintu gattú de haf 50 bái hoiddé, kemfottú aró dhoóñr dhoóñr gorí mata foijjé, ekka ekka dóro forer, enolla ba. Te lassan hassan goraiccí. Te baade Rone Seleñiyo, mani, maicáb Rone Seleñiyo en hoi. Ar uggwá floor ar ekzonore der. Mani ki asé de, en gore añí de, thík asé, ella hoina mani dekí, ar mic off gorí di, mute gorí di. Saide, Pungking safe, ejje, tiyo, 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 en gore, en gore kissú hotábattá hoiye. Mane asóle ítarar edinor meeting or moksod accíl de, ar hotá tini. Añí hoiyóre honó habil gola din no. Mani, Ekkán sis goitté dóro tuáñttú murát za forer en hoilé yó, murát mazé zaibar age tuáñttú dua dóra foribó, murát zodi durot dóite gele bátor muzot golo foribó, zodi se héndilla dargó fusá loi badiba zodi keñsa boro óibo fán lage, tuáñttú aite aite bol foribó, hanot dibolla ekkán hoor lowa foribó. Zodi se tuñí zodde keñça asé, keñça tuñça asé, en hoilé dure mikká óile tuáñttú zodi sendal zuta kessú lowa foribó. Ar zodi se tuñí zodde añçali asé otóba, ki hoó, lota keñça asé, dui tin din rom fin fina foribó, toiyari táa foribó. Yián murát zai moddúr mazé bazarottú aiccé, bazar gattí baijjé, dogan loi murát giyé. Óre giyé ar ite hoddé, "Ó bazi, dure ken ailam, dua bát no ainlam, ekka faní no ainlam," e bol fori giyé tattú. Ekka faní gán no ainlam, dure ailam, ekka faní gán no fair. Te itattú agottú lata héçiyar knowledge, idea, buddí kessú no táile ite héçe ki goríbo? Ite héçe ki goríbo? Ar dogottú firi zaibo. That's what we are facing today. Esara beci aito sar falla live ot añí eçe. Acha, eçe te añára dui zone giya diye, sorry, añí check no gorí. Esara beci join aito sar falla añí ban gorí di diya. Berut takka lari diyan ban gorí. Era aró dui zone invite dil, to join óibo nai, dui zone ro Ayatullah. Thík asé, ar hotá furaiye. Mani ekkán hotá óilde nizor koumor bútore añára e gura hal óilde añárar community loi, añárar zindigi loi, hóran ói giyé, hóran ói giyé. Ki zindigi re baba re baba. Gorom aile hodún lekíbo de añára, kemot táki lekí de. Ó ba, azi gorom. Ei leká gorom, engori lekí. Zindigi loi tong ói giyé, tong, tong, tong ói giyé, ki hoó de, mani, añárar hotá mane, añárar zindigi loi añára bere, tired ói giyé. Ei to gura hal añárar Rohingya maincór, añárar Rohingya koumor cóñço cóñço fuain ókkol zindigi yián loiyóre cóñço hal óilde hóran ói giyé manúic. Tired. Because iya añárar generation bade añárar cóñço óibo de ítara tired ói zaibo de. Añára iya tired ói giyé de kessú gorí no farir. Ítara ói zaibo, ítara kessú gorí no faribo. Buijjó? Mane añára ei gura hal óilde añára ei zindigi yián loi endilla ocántit fori gile goi, endilla dukkót fori gile goi, keén óibo de? Añára ende ar hotá buzí faijjó né? To etolla hoidde, añárar koumor bútore tired ói giyé, thík asé, mobile or ham beggún gorí zane, mobile or maze sob somoi, oh, sorry, 24 gontar maze, 24 gontar maze, sorry, tori, matá bidde óite gile, 24 gontar maze, ho gonta de, ho gonta de, time, ho gonta de. 18 gonta beci de, 6 gonta ni gúm za de ba. E gúm hotokkún zaile ga aram, ta bodi ami eçe sai félai to. Iyan sai félai to, net ottu. Iye, ite barabor, ei time iba barabor gori ere giya laki. Sori no táki de din, eçe zaibo. 18 gonta gúm zai félai giya boi táibo. 18 gonta boi táibo. Guccá uçíle, beci betala guccá uçíle mottor hoibo de, 20 gonta boi táikkum, 4 gonta gúm zaiyum de. Hailla sori nai, ar 4 gonta, 2 gonta emne gúm zai dim. Thík asé na bái? Toi añár message óilde aijjar, eén ekkán hamor maze beggún camil ó, ekzone lekédde, iya, amar to hoóde, fottí Rohingya organization ottú engori statement kiyólla lekér, iya, ekká hoile mottor hoóde, ite uggwá inni ibar statement lekér, ar to ki goron lage, sa ekká hoi. Te beggúlun ekkán platform ot zaiyóre, beggúlun ei kemfor zin tura mura social media ma sin foriso asó de báiyain asó, ekkán platform or maze zaiyóre, ein uggwá news bano, ei beggúlun ódde thiañlla gorídde no buli hoiyóre hoddin baade army koi zagói, hoggwá dekí ailla. Añára thiañlla gorídde no, Añára añárar community re represent goijjum, añárar demakor mazé zin báfa sinta asé, zinor maincóre diyóre inspire goijjum, en hoi zane ya, tiañ fucá re giya mazé aiyé de dekíle mottor ar mikká zagói de. Aró hoitam baade. Dusto no apon, ma baf saire no, bái bondhu ye no do. Te añár hotá óilde, en ekkán platform ot beggún aiyó. Hoito mone no hobo niki, corom lage mone ki de. Edún zodi organization aile, beggún ekkán platform ot dhake de. Añára Chairman sáb duwa di turi giyé ela. Tui tará duwa di turi. Ki hoite? Ó Allah, ar to funny man banaisile, zara hode ki na hode, tuáñr funny funny post loi ar beci tok, añára beci hañsi hode en gottó, ya hode no tulo en gor. Ar zara hode hode Europe ot zale ita kola. Ya dui zonor hotare zora dile ken obo? Zora do. Ó Allah. Tuáñra aicó, nen dal live sai sai re. Aicó, 10,000 asé, ka hoi asé. Te zodi se tuáñra añár dream ekkán asé de, yián mazé zodi tuáñra cámil óito sódde dekíle, yián óilde añáttu ekkán en arzu lage. E arzugán óilde añárar koumor voice sára duniyar mazé foóñson. Leader giri gori no, leader kualai no, organization banai no, news banai, news channel banai ore. Ar hotá gom gori buzi bade, to bade amattú ite zaiyóre Europe mazé zaiyóre leader kualai eng, eng, eng hoi bazai. Eng hoile tuta Facebook loi ratot loi mane di gele. Te, mane, añárar koumor bútore endilla nai de, etolla hoór dui. Buzí faijjó né? Nai. Aiyé, aiyére dui tin din baade, zagói. Hoddin, hoddin uggwá news hoito ya. English ot hoito, Urdu ot hoito, ki nam, ki nam? Añár bái Royatullah bái sódde, tuáñttú nam monot asé ni tarar? English ot, Urdu ot, Burmese ot, bari bari gori hoito diya, news hoito, hoito de. Baade Rohingya hotá to, illa hoito news hoito de, monot nai honikkattú. Monot tákile ekka hoi asé. Ei channel or nam gorai giyé de, English ot, Urdu ot, baade Burmese ot, Rohingya hotát, Bangalat, hóbor hoito diya. Urdu ot hoddin hoila. Itar hore giyói. Hítara en WhatsApp ottu loito de hóbor. Buijjó né? Te tolla hoide WhatsApp University ekkán asé, Bangladecot, Indiar mazé ekkán asé. Ere añárar community r bútore asé. Híntu loito de. Manúic ere furaiya furaiya hoide are cót dui cót, 10 12 cót dóri manúic hoide. News ere soler de. Ere héntu news ekkán loi, beci gura hotá hoide, ba cúndor gori báfito saile, yián óile, mane, añárar manúic asé de 1200, group uggwar mazé, example hoide, añí de edún group ola, edún manúic ola group nai ende. Héçe ekkán uggwá maincé ekkán hóbor tuille. Abu Majid buli hoiyóre uggwá manúic asé, hóbor tobor loi hoó de ya, group or, WhatsApp ot ya. Híba voice beci screen record gori beci se news ot tule to. Tóile bout zone híbare target gori, ar híba ze channel ot, híba ze group ot tákibo, aiyé group ot goillum buli hoi target gori channel kule de uggwá manúic asé. Mani tar lesa dóre diba. Híre din tule, híre screen record gori cúndor gori, photo ekkán diyan lagai di, gótonar photo ekkán diyan lagai di, ki goijje ela? Ita channel ottu tuli diye, breaking news buli hoi. Te somosya hoçé? WhatsApp ot. WhatsApp or mazé manúic 10 1200 asé, ekzon aiccé, aiyóre ite ki goijjé? Hoóde, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Aijja manúic Malaysia aibolla saádde héçe bútottu, mane, ki hoó, Bangladecor falana zagattú, Borma, edún manúic Malaysia zaibolla uiththé, éçe uiththé de héçe, híte, hítara, Rengunor falana zagat birai diye, híntu dóri ore ziyól de, in group ot hoiyé to, Ar zon fusur gorí 1200 or bútottu eçé zon zon tejjam ókkol asé. 10 zon aiccé. Toratori screen record sári diya lage. Sári di, bade voice sári di. Sári di, sáti diye fúinne. Fúni to fiya fúnot de kiyólla, to foto hoçé tuwa zaibo. Uite mane hono uggwá channel or babote hotá honna saádde, héntu zaiyóre foto loibolla de, video loibolla download gorí. No faile, zodi no fai hoile, CapCut ottu, YouTube ottu ekkán chik chik chomke de hodún news or maze, thorong gorí hodún mate de asé de. Mane sairó hañsattu dibo, mazottu ekkán foto lagai de dibo. Ye, yián guribo, breaking news leká táke ere. Hélla ekkán loi foto ekkán. Mane yar 4-5 bosór age hodún manúic dóijjil de uwa, Malaysia de Bicco maze. Héndilla ekkán foto tuwai anibo. Tuwai ani enore ekka faile rong tong goraibo. Gorai, ui tar voice yiánor maze, screen record goijjé de voice yiánor maze, KineMaster ot goli, cúndor gorí lagai diye, tuli diye, furai diye. Aijja breaking news. Ya tolottu tag tag mari diye, ba, aijja hotá de. 20 tarík July 2025, Rohingya news. Leikké na? Leikké tuli diye. Añára duanor maze murubbi ókkol asé. Uçé tará fouga hoto hóbor ekkán bóle giya, tará bóle folanar fuain suain bóle hoto zodi bóle hoto giya, maze news ot tuille bóle folana. News or nam hókkan diyan zai giyé bóle ítara. Ítara to ela cúndor gorí, fadi baade dua no zane, mosjidot gole de dua no zane, yan si news or nam hókkan cíki bóle. News or nam cíkke de, fadi biccot fore de halas Rabbil Alamin, halas Rabbil Alamin hori. Baade, ere news or nam cúndor gorí zane, añí no hoi diri. Añáttu news or nam hoiyóre promote gora didde. Ar añár promote or dara hozone saat den gorí to hoi diri. Te iya, uite ki goijje? Recording gorí tuli diye, bura manúic duanot boicce gul gorí boi, gotta kisbiri bandi ani, duainalla los, mobile zat talla los, itara saat táke. Te itara MB gún sai no fare, ita ekka YouTube ma felim telim saade manúic, ita mobile loi loi. Loi, bura manúic ine kessú hoi no fare. Er sasa uggwá tákile aró betal. Zodi baf tákile ebboro betal. Fon loi de driver maze. Ar yar duainna seat tano bono tikke, itar fongor MB fure dergoi, itar time fure de feler. Uitara funi baade, sab baade dor dor loi, ngora no jabe sai de. 15 minit ta, 12 minit ta, 20 minit ta, 10 minit ta hobor. Sai baade ki gore? Ya in gofibo. Ekzon, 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 ekzon duanor maze aibo. Ai, aijja loi ura. Biri ektan di fele galot. Mane buzaito saidde zin sar, ze hóbor gín sar, hóbor ín aiccé hottú, hóbor ín íte faiyé hoçé, ín ki sóiyi náki na sóiyi, yíanor babote honó sinta nai, folanaye hoiyé de fura giyé. Hóbor yían hone hoiyé, folanaye hoiyé de. Hóbor gán faiyé, ze hoiyé te hoçé faiyé. Hín ki honó uggwá, eén uggwá channel ottu tuille de asé né, ziba famous, bodda channel. Híbattu tuille né? No tulle. Kiyólla no tulle de? Yíanor maze honó reality nai de tolla. Toi tuáñra zodi interest goródde tákile, añí already ekkán statement, statement hoite corom lage, há? E statement ehón beci ói giyói. Edún organization banor fottí uggwá statement lekér. Tui añí statement lekí de, announcement lekí de. Announcement ekkán lekí, ze page gán maze 33,000 follower asé, namaz o add no gorí, change no gorí, aró 2-3 din lagibo change goitté. Zodi se tuáñra zodi honikka yián live sódde, er bútore honikkattú zodi interest lager, ibár maze ki goríbolla, ham goríbolla, tuáñra ibár maze camil ói faribá. Kintu hone gorér, hontú gorér, yián confidential táibo, táiyo foribó. Ar hotá buzá zaicce né? Zodi tuáñra zodi honikkattú zodi interest goródde tákile gorí faribá. Ar tuáñr video gara, photo gara zodi cúndor óiye goríba de, er bútore ibá boost goríbo, boost gora zaibo. Tóile cúdu tuñí ekzon tákiba de no, héçe dóro tuñí photo tulor, tuáñr photo tular zimma. Añí eçé hoi félai de, hozzonor personal hoilam, eddur giya no gorór barwa. Eçé hoiddiri mane eçé bútottu beggún goríbo ni, ar to 12,000 follower asé, beggún goríbo buli hotá asé né? Dóro tuñí uggwá video gorór, Video gán gorí cúndor óiye, gorá cúndor óiye, meaning asé tuáñr video mazé, kessú na kessú ekkán cíki faribó, otóba kessú na kessú ekkán mani asé video gorár. En hoilé video ibá cúndor óiye, edit gorá, video gorá, beggín cúndor óiye, en hoilé video ibá ki goríbo? Post goríbo. Post goillé kemfor mazé average uggwá maincór beton zedún, héto tiañ tuñí video ibá goijjó de yíanolla beton faiba. Ar yían mone raká foribó, tuñí hono héçe foto besodde hodún asé, kemfor mazé hodún photographer mastor tará nai niya, hétara foto mari foto besodde hodún asé. Ekkán foto 200 tiañ, 300 tiañ, dholar tiañ. Héndilla zagat hono aiyóre hono besodde no. Ar tuñí házar cót foto mari, ítara héndilla mare dé, 100, 200, 500 foto mari rati ekkán motor asé besa za de ítarattú. Ítara hono besi besi hái hái héçe tuan gorí zargói hoidde no. Mani, hítara héndilla bese de. Tó tuñí hono eçé hono héndilla dam loi no fariba. Kiyólla tuñí eçé zaré besó te hono ar zagat besi tiañ hamaibo en no. Tó tuñí ziín tulór ín tuáñr áte page or mazé tuñí upload goríba de. Gorí, ibá zodi cúndor óiye, maincór hañsé zailé hámaká ekkán, mani meaning faibo. Mani video ibáttu ekkán cis faibo. En hoilé ibá boost goríyore internationally foóñsibolla ham goríbo video ibá. Buzó faijjó né hottú? Te foto yendilla, foto maijjó, foto mariba de hínor meaning táka foribó. Mesal foto maijjó, foto yó maijjó de tuáñr demagot ekkán hámaká ekkán text aibó to, ekkán script asé to, híyan lekíba, híyan lekí post goríba. Foto gánottu kessú cíki fara foribó. Ar zone yían dekíle mottor, ó yían to gótona uán, engori engori fai fara foribó. Ar kessú video ókkol gorá goríbo. Tuáñr video zin goríba, inor mazé tuáñr abas no táka foribó. Tuáñr video mazé tolottú ki hoó de, watermark diyóre nam di rakó de, yían no diya foribó. Text ekkán leikkó, written by folana, written by president I, en hoiyóre leká no foribó. Lekí no faribá yó. Zodi síbar mazé ham goittó sódde tákile. Tuñí zodi mastiya goittó sódde tákile mastiyar system. Tuñí zodi añí uggwá video diyum, mastiya goittó sódde óile, hoto macor mazé uggwá system tákibo, eto post, eto video, eto foto, eilla ekkán system asé. Zodi se, tuñí zodi se híndilla no, tuáñr nizosso tuñí uggwá video goríba, video ibá diba, foto tuliba. Tuáñr video zedin tulibo, edin tuñí tuáñr, ekdin age tuáñr átor mazé tuñí uggwá maincór beton receive goríba. Hoto beci hoto ói gelo endilla. Ó, are bout hotá hoto óile mane, ham nai mane. 1 gonta 18 minit hotá óiye. Cúkuriya báiyain, asó de añárar logót etokkón. Ar añí no hoiyum hotá bol buijjé. Honikkattú zodi hono hoiyé de buzótte interest lagile añára aiyám. Tuáñra añáre personally Messenger ottu knock gorí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.